All Saints Church Mbarara baajaguza ekiro ky'abashaija, buri mushaija weena owaahika omu kushaba oku niwe yaaba ari omugyenyi mukuru. Abagalatiya eshuura mukaaga omushororongo ogwa mwenda ngu turekye kuruha omu kukora gye, ahabw'okuba obunaku ku burihika turyagyesha ku turikuba tutarikuhwa amatsiko. Kandi nk'abashaija kweteerana hamwe omu kushaba n'omu kusiima. Kwonka okukira munonga okugira ngu omushaija nk'omwebembezi, omushaija nk'omutwe gw'eka, omushaija nk'omwebembezi omu kanisa, omushaija nk'omwebembezi omu ihanga agarukye omu mwanya gwe, arekye kutiinatiinisibwa, arekye kuburabura, omushaija abe omushaija nyinshaija omuka. Omu kushaba oku, abashaija baashabwa okuba emyomyo omu maka gaabo. Omu kwombeka eka, buri omwe aine omwoga. Abashaija, abakazi n'abaana baijukibwa emyoga yaabo omu kutunguura eka. Naagira omugisha okuba niinye naabagana ekigambo aha kiro eki eky'abashaija kwonka naagambaho okukira munonga nti n'obu baakuba abakazi n'abaana baaba batakwataniise n'omushaija, omushaija tarikubaasa kukora emirimo ye ngu yaagibaasa. Abakazi nibamuremesa, omukazi naamuremesa n'abaana nibamuremesa. Kandi naagaruka naagira ngu buri omwe aine omukono muhango omu eki eki ari n'eki araije kuba. Omukazi orikwenda obusingye aine kureeba ngu yaabukorerera omuka, tiyaateganisa munonga omuka, yaamusaasira omushaija we kandi tiyaamubinga muka. N'abaana baaba nibenda kwija kuba abasinguzi, nabo baine omukono muhango omuri ekyo eki baraije kuba. Baayenda kuba abasinguzi, baine kureeba ngu okukira munonga baayerinda ahabw'okuba nikyo kiba ekiteganisa eminyeeto kandi baareeba n'oku ahu barikuza bahagyendereire baakora n'amaani okwija kuhikayo. Omugandi, Omureeberezi wa West Ankole nayenda abaikiriza bongyere amaani omu kwongyera entaasya y'amaka gaabo obwo barikubiikira nyentsya. Omureeberezi abaire ari aha buriisa bwa St Stephen Nyakatete Church of Uganda omuri Mutooma okuhamya abaronda bina 79. Oreeba osanga esaati neerooka ekiteeteeyi kiri nka ndiyo ninshaba ninshaba twara kuriya Ku oraabe ori omurokore oshoborokyerwe gyenda buri kimwe kyona kiine obunaku bwakyo. Za omu kanisa oshome bakwegyese nka hati oku Omwoyo ariyo naatwegyesa Orugyemu oze omu rushokye oze kwombeka. Ogyende otemu ebihimba obite omu itaka, reero Ruhanga we areete enjura. Okutamu ebihimba n'okwawe, okureeta enjura n'okw'oha? N'okwa Nimbagambira, omuzaire weena ahari omu ihanga ryona erya Uganda, investment y'omuzaire n'okukuriza omwana omu diini ahakuba Africa titukabaire nk'aba Abajungu ab'amahanga ga Amerika, ga UK agu orikushanga ninga okashanga ngu baine inshuwarensi y'okwija kukuragurira waaba okuzire, baine inshuwarensi y'okukureeberera. Africa tukakigizire. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon na Ben Muhoozi.